2012 kum in ah Topa Jesu lim khe tawh a kisilna, tua lim kilahkhiatna cih dan bang khat Lai Siangtho sangah zang in ah, tua le tua khit ka khualzin 2015 maw li, 15 kum Hong Kong ah Divinity Chung Chi College, Divinity School of Chung Chi College, Chinese University of Hong Kong ah ka va hawh takteh, sang mai-ah Topa Jesu in ah Peter a nungzui, a diakin ah Peter a khe a silna lim tua mu in ah, sang mai-ah kisuang vinven ahih ciangin kilawm mahmah, zong hoih mahmah. Tua le 2016 Dallas ah khualzinna khat nei in, tua lai munah Dallas Theological Seminary ka va hawh takteh, tua lim mah na om in ah, Topa Jesu in ah Peter khe a silna tua mu in ah, aw, hih pen Khristiante, Jesu nungzuite, Jesu a um mite a dinga a manpha mahmah, nungzui hihna man piakkhiat ding mate, the cost of discipleship. Jesu i upna, Jesu i nungzuihna tungtawnah i piakkhiat ding, i sup ngam ding, i kipiakkhiat nading nam hong lak mahmah ve cih phawk thak mahmahna khat nei hi. In ah Topa Jesu in ah Gethsemane huan a zuat ding takteh, Gethsemane huan ah thungen dinga pai dinga a kithawi takteh, inn tung nungah hong kithawi in ah, kuang hong la in, tui hong in, a kawng, a puan hong suah in, a kawng a gak in, a nungzuite khe silsak. Tua le Peter khe a sil tak ciang Peter in, "A Topa, nang hong sil mawk lo ve. Nang ka khe hong sil mawk lo ve," a cih leh, Topa Jesu in ah, "Sil loh phamawh. A tua nong sil vet ding leh lah ka pumpi a vekpi in ah hong sil vet in," ci hen an leuleu. A hiang Topa Jesu in ah ama gen nop pen Johan a lian 13, a neu 15 na, "Note tungah ka hong gamtat bangin note na gamtat theih nadingun a lim hong lak ka hi hi," ci. "A lim hong lak ka hi hi," ci. Topa Jesu in a nungzuite khe a silsakna lim pen a diakin ah amau i khankhiatna, ngeina, nisuahna lam, amau khankhiatna tual sungah a zat ngeina mahmah khat in, hia Piancilna Lai Siangtho sim lehang, Abraham-te hun pek pan khawnga kimu thei khesilna, khe kisilsakna, lengla kidona, tua kimu thei, tua pen lengla dona maw. In tua mah zong Topa Jesu in tua lim a lak hi na. Tua lim pen bang hiam cih leh a nungzuite khe silsak. Tua mah zong Khristiante na khesilna kizang in, kei bang zong nih vei tuak kha khe kisilsakna. Aw, khe nih vei hong kisilsak in a, kei bang bel nuamsa lo, i ngeina la hi pha lo, laizat ngei la hi lo in a, thusuak thuging hong om vat ahih cianga kithawi loh ding la lem lo in ah. Kei bang, kei personally bang a nuamsa lo. I Zo ngeina la hi lo. I dan la hi pha lo. Ahi hang kei ci ngaihsut takte Topa Jesu i hong lah nop lim bang hi zaw ding hiam cih ka ngaihsut takte. Khe pen a nina bang a kihuai. Khe tawh khualzinna, leivui bang, leinin bang, tua kisilsak cih pen midang khat i a nin a bang penpen, a kihuai penna mun, nin a ban penna mun silsak cihna hi in ah thupi sa peuhmah. Thupi gige Khristian te a ding a. Khatvei ka zahtak mahmah le thupi ka sak mahmah biakna makai khat in ah gamdang conference pan a hong ciah takte thu khat hong gen in ah niangtui ka hawp kawm uh a. Tua pen bang hiam cih leh conference ka pai leh, conference ka pai cil a kipan a biakna makai leitung mun tuamtuam pan a biakna makai teng a kisutuah kim lai pen khat pen ka muh phet a en thei lo. Ka muh phet a en thei lo in zong ama team work khawng bang ama makaih takte zong nuamsa lo in muh phet a en thei lo dih mawk ci. Tua le a ni conference a ni hong bei ding hi ta. Hih peuhmah pen a Khristian kibuang a, a makai khat kihi in ah koi ci dan hiam cih tua teng tawh thu ngen in ah tua ka et theih lohna, ka kihbanna, a kihuai mahmah ka ngaihsutna, a kihuai nina bang a kihuai ka ngaihsutna, ka mihmuhna, ka etzia pen hih bel piang kei ei cin thu ngen in ah tua le Topa mah in zawhna hong pia. Tuni a i Lai Siangtho mun tawh gen ding leng Topa mah in ah tua mun hong silsak in ah, suak ve maw? Tua mun hong silsak in ah tua ka et theih loh pa pen hopihna, hehpihna tawh nang tawh coffee time a tua min a kimu thei diam ka cih leh, a kingah luai bang thu om hia cin pai in ah hong pai takte ka kipulak i maw, ka mawhna hong maisak in. I tun cil a kipan ken hong en thei lo, hong mu thei lo. Ka mit tawh hong khol in ah tua pen ka mawhna hong pulak in hong maisak in ci. Tua lai mun ah hih tui luang in ka kap ngek uh hi in ah ka nin thu ka kingetsak uh hi. Aman zong nong et theih lohna bang om ahih leh hong maisak ta peuh in cin. Ka nih vua conference man ma tua ka tutkhopna sai uh ah kap ngekngek in thupha ka kipian tuate ka ciah uh, tuate ka suakta mahmah ci. Tua ahih manin nuntakna sungah a kihuaina mun a masa in ah Topa Jesu mah in hong sil ding, i sap ding. Tua kisam, tua silsiang lehang, tua hong silsak leh midangte i et theihna, midangte i muhdan hong kilamdang ding. A nin, a nit penna mun hong silsak ding. A kihuai penna mun hong silsak leh tua hong silsakna mun pen dena siate gel i gen ngaihbang mahmahna suak ding in ah tua conference tung pana ka ki-it, ka kitheihpih lak uah ka ki-itpih pen zong hi pah ci lai. A nihna, midang khat i et theih lohna cih bang hi loin, midang khat pen a tatzia, a pauzia, a gitlohzia, ahih kei leh a kihhuaizia, a lungsim a ngaihsutna, nasepna ah mi tawh kithuahna a om leh itna tawh tua a kihhuai penna mun, nin a ban penna mun silsak ding, nungzui hihna tawh, Khristian hihna tawh kisam hi. Silsak ding cih takteh itna tawh, Paul in Efesa lian 2na sungah itna tawh khat le khat thuman na kihilh un, itna tawh khat le khat na kithuhilh un ci ahih ciangin, vau na nam, thuhilh na nam, mawhpaih na nam, kandam na nam hi lo dingin, Topa Jesu in a cih mah banga, Paul in a cih mah banga, itna tawh, itna tawh khat le khat, itna tawh khat le khat thuman na kihilh un, itna tawh khat le khat thu na kihilh un a cih mah banga, itna tawh kihilh ding, tua pen thupi. Tua mah banga Peter zu in amah khe a silsak ding takteh sang nuam lo. A hiang Topa Jesu in ka sep ding pen ka sep loh phamawh a cih takteh Peter zu in sang. Tua mah banga a langlam panin zong Pasian mi khat pen itna tak tawh thuman hong hilh ding, itna tak tawh thutak hong hilh ding, itna tak tawh i nitna mun, i khialhna mun, i thanemna mun hong silsak ding om takteh zong tua lai mun pen aw hi ei cia i san ding, lungkim taka sanga aw hi mah ei cia i san ding, Peter zu banga i san ding zong kisam hi. Tua hileh kihhuai nunna, kihhuaina pen ngaihbanna hong suak ding hi. Topa in amah thupha tawh behlapsak hen aw. Amen.